daduma ti pagarupda jay dakkel nga pamati ket isuda iti makagunod iti inkarin iti Dios. Jay met basit nga pamati kasla nga kurang nasken nga naynayunam. Kumbaga ada iti nasken nga aramidem pa itapno maan-anay iti pamati. Isu nga saan nga iti pamati tayo iti pagtalkan tayo no di ket ti pagtalkan tayo pagpamatyan tayo ket jay gapu iti panagpamati tayo ni Hesukristo iti kitaan tayo. Hallelujah. Saan nga di jay pamati tayo iti kitaan tayo no dakkel ba no basit o no jay ba talaga nga nabileg ti pamati tayo no di ket ti kitaan tayo ket ti Dios nga mismo nga isu iti makaaramid iti amin nga naimbag nga banag para kada tayo. Tinaimbag nga da magkakabsat ket inarami den amin ti Dios daytoy babaen kini Kristo Jesus ijay krus ti Kalbaryo. Hallelujah. Isu nga nakita tayo ijayen dijay inaramid na nga isu iti makagapu ngano iti maysa nga tao ket nangegana tinaimbag nga damag nagpamati den ijay nga nagunod na iti anyaman nga insaganan iti Dios para kada tayo. Hallelujah. Takas di ko na tayo nga ruden. Awan iti daddu mga wagas. Okay? Awan iti daddu mga wagas nga inaramid iti Diyos tapno maited na kada tayo ti pan nakaisalakan, biyag nga agnanayon, kinalinteg, pan nakapakawan, bendisyon, parabor iti Apo. Hallelujah. No saan nga babaen lang ti inaramid ni Kristo. Ket awan met iti daddu mga wagas tapno iti kasta magunod tayo dagitoy nga parabor iti Dios no saan lang nga babaen iti pamati. Hallelujah. Okay, so ita nga rabiin tayo nga rod kitaan no kas ano nga iti pamati ket ag-operate no kas ano nga iti pamati ket no ijedaan nga tulag ket kumbaga nakakonektar iti parabor lata iti Dios nga ijay nga nagunod damot lang iti pannakaisalakan. Okay? Sublian tayo lang dito Ephesians chapter 2 verse 8. Thank you Lord. Verse 8. And 9 kuya. Okay. Taga po iti parabor ti Dios na isalakan tayo. Babaen iti pamati. Amen. Saan nyo nga insalakan ti bagiyo gapo iti inaramid yo. Insagot kada kayo ti Dios ti pan nakaisalakan nyo tapno awan ti mangipalastog iti daytoy. Aha, hallelujah. So nakita tayo chay. Ang aglaslastog kuya. Ang mga ilaslastog kuya di tawan ti mailastog tayo. Diba? Makita tayo ijay nga insalakan da tayo ti parabor. Nagunod tayo daytoy nga pan nakaisalakan babaen ti pamati. So nga nuulitet di bagak nga patuloy nga mangmangegan awan ti daddu mga wagas iti Dios no saan nga babaen iti parabor na. Katawan mo't iti daddu mga wagas tapno magunod tayo daytoy babaen lang iti pamati. Okay? Isu nga iti pamati ken parabor kanayon nga agkuykuyog kuna tayo manlangan. Ket no nagkuyog ti parabor ken pamati pan nakaisalakan iti ibunga na. Wow! Hallelujah. Isu nga ito'y makita tayo kakabsat kas ipanda tayo iti saon iti Apo. Okay? Tapno iti kasta maawatan tayo nga uray idi ununana nakita tayo iti istorya. Okay, dakain kini Abel nga ijay nga babaen iti pamati na ay ayo ti Dios iti indaton ni Abel. Ket saan nga saan nga inawat wenno saan nga naiayo iti Dios iti indaton ni Cain gapu iti saan nga pamati nagidaton isuna saan nga pamati iti panangidaton na ket ijay tayo nga nakita kakabsat nga na ada iti pamati kini Abel tadya panangidaton na nang iladawan dayta iti parabor iti Apo. Di panangidaton ni Cain, panangidaton na babaen iti linteg. Okay? Katagyaman tayo, takunan iti saon iti Apo nga iti linteg, ket saan nga agtaod ti pamati iti panangtungpal iti linteg, no di ket ti pamati nagtaod dayta iti parabor iti Apo. Hallelujah. Uno di jay panagdengeg ti naimbag nga
damag. Isu nga kitaan tayo kakabsat dayto nga istorya nga tayo manen basaan numan pay nang nangegan tayon nabasbasa tayon uno na ikaskasaba dagiti daddu mga kasaba uno manursuro iti saun iti apo. Ngem kayat manen iti apo nga ipakaammo kada tayo nga nukas ano ka importante nga maawatan tayo ti parabor iti apo tapno magun-ud tayo babaen iti pamati. Yes. Takasi kunayon tayo nga nga ibagbagang adu ti tattao nga kayat da nga magun-ud dagiti banbanag iti Dios ngem saan nga gaputi pamati no tati pagarup iti daddo magun-ud da ti bendisyon magun-ud da iti anyaman nga magapu iti Dios babaen iti aramidon da. Inayayo dati Dios. Nakita tayo mat iti dijay nga awan iti mapalinteg ti imatang ti Dios awan kasi kunana iti verse 9 nga saan nga gapu or saan nga babaen ti aramid tayo kunana iti dijay saan nga gapu ti inaramid tayo isu nga kayat na nga sauen kakabsat nga kayat iti Dios okay nga iti parabor na magun-ud tayo babaen iti pamati. Okay? Iti Genesis, dahito iti istorya ni Noah. Ito tayo nga makita kakabsat no kas ano nga iti tattao ket na isalakan babaen iti parabor iti apo. Ket daytoy pamilya ni Noah nga isu iti nangrugyan manen iti tao kalpasan nga madusa isu iti nangrugyan manen iti tao. Hallelujah. Nga isu iti naggapuan tayo amin ta makita tayo iti daytoy nga istorya nga gapu iti basol nadusa iti tao. Okay? So sige basahan tayo Kuya Eddie. Iti Genesis chapter 6 irugim iti verse 5 aging gana iti verse 7 Kuya sige. Chapter 6 Pastor. Chapter 6 verse 7. 5 to 7. Okay, nakita ti Dios nalabasen ti kinadakas dagiti tattao iti daga ket binig at kinadakas ti pampananutan da. Nagbabawi iti panangaramid na kadakwada iti daga. Kinuna ti Dios pukawet dagiti tattao a pinarswa dagiti animal ken dagiti tumatayab agbabawi ang nangaramid kadakwada. Wow! Kakasum day tanga saun iti Diyos nga mismo nga nagbabawi pa isuna nga ng aramid. Kat ito'y kakabsat nga makita tayo. Hallelujah! Nga ito'y nga nasken nga madusa iti basol. Uray di ununana. Ada iti pan nakadusa iti basol. Yes. Ngam ito'y tayo lang nga makita nga mas dakdakkel iti parabor ken ayat iti apo ngem iti pan nakadusa iti basol. Tano ko matalaga nga dusaan na iti tao gapu iti basol den awan kuma iti nabati nga uray maysa. Takas kunan nga ron iti saon iti apo nga amin nga tao ket nagbasol. Amen. Okay? So amin nga tao Uray may sawan na lintag. amin nga tao basahan ni Kuya Eddie Romans 3 verse 23. Romans 3 verse 23. Romans 3 verse 23. Okay. Nagbasol amin a tao agkurang da iti kinadayag ti Dios. Amin a tao. Oh, verse 10 Kuya, subliam lang yung verse 10 na. Verse 10. Oh. Verse 10. Oh. Kas ko natin na santo na surat, awan ti uray maysa analinteg a tao. Oh, awan ti uray may saan alintag at tao kuna na iti dijay. Isu nga manipod je pa nagbasol da Adam kiniiba, aminan nga tao. Amin tayo met nga tao nagapu kini Adam kiniiba. Awan iti daddo mga nagapuan iti tao ni Adam kiniiba iti nagapuan tayo amin. Ket manipod kini Adam kiniiba nga nagbasol da apaman nga kinanda iti bunga ti panakaamo iti mayat ken madi aminan nga tao nagbasol. Isu ti makagapu no apay nga kinunan iti Dios nga pukawek dagitoy atat tao a pinaraswa. Kunana iti dijay. Ngam agyaman tayo iti parabor iti apo. Hallelujah. Tanukas ano nga dusaan iti Dios iti basol, tanasken nga dusaan iti Dios ti basol. Tanusaan nga dusaan iti Dios iti basol, den agbalin nga saan nga pudno nga Dios iti Dios. Tanusaan nga dusaan iti basol, den agbalin nga palso nga Dios isuna. Gaputa isuna nga Dios ket napudno ti basol nasken nga madusa. Isu nga nabasaan tayo di Romans 6:23. Yes.
Romans 6:23. 23. Thank you, Lord. Okay. Tapatay ti supapak ti basol. Mhm. Ngem. Ito yan. Ngem. Ngem. Biyag nga agnanayon ti isagot ti Dios. Wow! Hallelujah! Ti panakikay kaysa tayo ken ni Kristo Jesus. Amen! Nga apo tayo. Amen! Iso nga ito'y makita tayo kakabsat nga daytoy nga ti supapak, ti basol, ti bayad, ti basol, patay. Imbis nga datayo ti matay iti krus ti Kalbaryo, ni Hesu Kristo itinatay para kada tayo. Ta saan nga natay ni Kristo gapu iti basol na, natay ni Kristo gapu iti basol tayo. Amen. Laglagipon tayo nga saan nga mabalin nga madusa iti awan basol na. Oh, yes. So ni Kristo nga awan basol na, nagbalin nga basol para kada tayo, tapno iti basol maming pingsan nga mabayadan, maming pingsan nga masulbar, maming pingsan nga kuna tayo nga ruden nga mabayadan iti basol, ket apaman nga mabayadan iti basol, ti basol ket nalpasen nga sinulbar iti Dios apaman nga natay ni Kristo. Hallelujah. Atong palen. So tibayad ti basol, patay laeng tibayad ti basol. Katilang mabalin nga makabayad iti basol nga isu ti matay, jay adaan iti biyag. So datayo nga tattao nga adda basol na awan iti biyag nga kabailan tayo nga ited, tapno datayo ti matay. Datayo ket awanen nga nabayag nga natay tayo. Awan iti mabalin nga biyag nga ibayad tayo, tapno datayo ti matay. Ngam agyaman tayo ta ni Kristo laeng nga isu ti addaan iti biyag, isu ti nagbayad ti basol nga saan na nga nagbasulan, basol tayo, inako na iti basol tayo, tapno iti kasta, isu na iti matay, ket apaman nga matay, mamingpingsan nga mabayadan iti basol. Hallelujah. Amen. Isu nga no kitaan tayo, okay, sublian tayo dito Genesis chapter 6. Genesis chapter 6 nga dito eh. No makita yun ito'y kakabsat, idi kinunan iti Diyos, kay nga nakapaan na, kung tayo nga nagungot, isunan, talaga nga dusaan na iti tao, iti basol, talaga nga pukawon na, dagito nga tatao, gapu iti basol. Okay? So saan nga dusaan iti Diyos, iti tao, gapu ta madinan isuda. Gapu ta talaga nga saan nga kayaten isuda. Ngam dusaan na iti tao gapu iti basol. Ngam ito'y tayo nga makita kakabsat no kas ano nga iti parabor iti apo ket operate. Hallelujah. Kas ano nga iti parabor iti apo ket mas nadagdagsen iti puson iti Dios kaysa iti basol iti tao. Hallelujah. Tanuman pa'y kasta nga kinunana iti dijay nga pukawak kunana ta medyo nadagsendi nga sa pukawak dagitoy at tao a pinarsuha kunana. Ngem adda iti hallelujah parabor iti apo nga nabatbati nga isu iti makagapu no apay nga saan no apay nga datayo pay ita. Yes, amen. Tano awan iti parabor nga talaga iti apo ay sigurado nga awan tayon itata. Yes, ayak na. No awan nga talaga iti parabor iti apo ay ket awan tayon tadi idi pa lang Genesis nga kinunana di chapter 6 tatiga po na daytoy kakabsat no basahan nyo kadagi jay inmon una dagitoy da natenag nga angheles nga nagyan ditoy rabaw iti daga okay nga kakaduan ni Satanas isuda dagitoy dagijay da nakiasawa kadagiti babae dagiti tattao isu dagitoy nang irwar iti makunkuna nga dagitoy da higanti nga tattao isu daytoy tinagbalin nga kapututan da wenno anak da ket kastalauna yun iti basol iti tao kunan iti Dios ta halos aglauken dagitoy nagtagilasag nga natenag nga angheles isuda dagiti sinmurot kini Satanas nga isuda iti adda nga nakipagbiag dito rabaw iti daga ket apaman nga idi agasawan ti babae ken dagitoy da nga angheles ket isu nga nagresulta kadagitoy da makunkuna nga dagitoy basahan yung tulangan aday jay inmun una nga bersikulo na mangrugi ja verse 1 nga na verse 4 ket ijay nga nakitan iti apo nga kas nagrairaen iti basol okay ta dagitoy da nga angheles ket amutay umoten nga isuda dagitoy dagiti na dusa wenno dagitoy natenag kunatayo man langen saan dan nga sumurot iti Dios no diket ti sinmurutan daket kini Satanas nga isu nga inapiktaran da dagiti adu nga tattao isu nga kastalauna yun ti panagraira iti
basol kunan iti Dios. Kat kunan iti Dios nga pukawak dagituyen nga tattao. Kat no di kunan na mga pukawon na dagay nga tattao, awan tayo kumaitanga aldawon. Kaamin tayo kunan na iti dijay ngem agiyaman tayo. Verse 8, basaman Kuya Eddie. Ngem nila ang Noe tinasayaat iti imatang. Oh. na Adda iti nabati. Okay, makita tayo iti daytoy. Nukas ano nga iti parabor iti apo. Okay, iti English, adda ba iti English mo kuya dita? Okay, basahin man iti English na. No, I want English mo dita. O uno iti may nga translation na. Adda iti napintas iti nga kinunana. Sige man kuya, takitantan no nya ti kunan iti Tagalog na. Tagalog Bible. The verse 8. Genesis Genesis niya ba? 6 verse 8. Genesis 6 verse 8. Gumawa ang Panginoong Yahweh ng isang halamanan sa Eden. 6 verse 8 kuya. Genesis 6 verse 8. Tingin nga mali data. Okay, sabali mo natin. Sa bali data binasang kuya. Genesis Genesis mo. 6 chapter 6. 6 Verse 8 sige man. verse 8. Aha. Gumawa ng Panginoong Yahweh ng isang halamanan sa Eden. Wala natin. Sige. Anyway, sige. The English kunana iti daytoy. But Noah found grace in the eyes of God. Wow! Hallelujah. Amen. Kunana iti daytoy nakasarak ni Noe. Hallelujah. Iti parabor. Hallelujah. Amen. Kadagiti imatang iti Diyos. Iti may nga translation yung TB 1973 kunana iti daytoy. Ngem ni Noe nasarakan na ti parabor kadagiti mata ni Jehovah. Hallelujah. Madaydayaw iti apo. Amen. Iti RIPB ano di kunana di ikon. Ngem nilang Noe Aha. inasayaat iti imatang ti Dios. But anyway, okay. Nilang Noe, iti nalintag, iti imatang iti Diyos. Yes. Now, ito'y tayo nga makita, no, kas ano nga, no, apay nga ni Noe, kat nalintag, wano nasaya at iti imatang iti Diyos. Yes. Nga kas kuna tayo nga rin, saan nga iti aramiden tayo nga nalintag tayo, saan nga iti panagaramid tayo tinasaya at no apay nga nasaya at tayo iti imatang iti Diyos, ngam nagbalin tayo nga nalintag, wano nagbalin tayo nga nasaya at iti imatang iti Diyos, babaen iti pamati. Wow. Hallelujah. Amen. Okay, so saan nga babaen iti aramid? Tanong kitaan nyo ti istorya, igibiyag ni Noe, saan nga nasaya at iti aramid ni Noe? Ngam no apay nga inawagan lata iti Diyos, nga ni Noe nakasarak iti parabor, wano ni Noe kat nalintag iti imatang iti Diyos, saan nga gapu iti aramid na, ngam gapu iti pamati. Yes. Hallelujah. Iso nga makita tayo ito'y kakabsat nga no kas ano nga ni Noe nakasarak iti parabor, kat iti makasarak iti parabor ni Noe, inbaon ti Diyos nga mangaramid ni Noe, okay, iti barko. Oho, basahan ko ya Eddie. Okay, verse 9. Verse 9. Dahil iti pakasaritaan ni Noe, talo ti anak na alalaki, the Sem, Ham, ken Japhet, nila Noe tinaimbag at tao idi panawin na. Okay, nilang Noe tinaimbag at tao idi panawon na. So laglagi po nyo kakabsat nga paulit-ulit nga kunatayo saan nga iti kinaimbag nga aramid ti kitaan iti Dios no diket babaen iti pamati. Okay, makita tayo dito madamdama. Now, sige tuloy mo kuya. Nagbiag iti panakikadkadwana iti Dios. Ngem nagbalin adakes dagiti amin na tattao iti imatang ti Dios. Ket nagwaras ti kinadakas iti amin a lugar. Nakita ti Dios adakas ti kasasaad ti lubong ken dakas met ti panagbiag dagiti tattao. Kinuna ti Dios ken ni Noe, ingkadden ko apukawan ti amin na tattao, aglablabesan ti kinaranggas iti lubong gapo iti dakas nga aramid da. Dadaulag ida aming pinsan ken ti lubong. Oh, dadaulag ida amaming pingsan ken iti lubong. Okay? So no
makita yo ito'y kakabsat, daytoy DJ kunan iti Romans 6:23. Kay nga ti supapak ti basol ket patay. Nga isuti kun kunana nga nasken nga mabayadan iti basol, ti supapak ti basol ket patay. Okay? Verse 14. Mga laka kadagiti tarikayo a sentro ket mga ramid kay didakkel a daong nga addaan kadagiti kwarto. Pastaam iti alketran iti uneg ken iti ruar. Aramidem 133 a metro ti kaatidog ken 22 a metro ti kaakaba ken 13 a metro ti Kangato na. So tituktukoyen na daytoyen ket isu daytoyen jay daong wenno dakkel wenno jay barko. Okay? Nga daytoy nga ipapaaramid iti Dios ket tapno iti kasta adda pakaisalakanan iti pamilya ni Noah. Okay? Yes. So ito'y tayo nga makita kakabsat nga apaman nga ipaaramid iti Dios gaputa adda iti panusa iti basol ngemhaan nga nagpatengga nga dusaen na amin nga tattao gaputa adda ti insaganan iti Dios nga pannakaisalakan para kada Noah agraman para kada tayo. Yes. Hallelujah. Tanuawan da Noah nga naisalakan iti daytoy nga tiyempo nga nakasarak iti parabor iti apo nga isu nalaeng iti nakitan iti Dios nga nalinteg no nasayaat then kayat na nga rod nga saon ay katawan tayo met kumangarod ita nga panawanen. Yes. No talaga nga dinusan iti Dios iti amin nga tattao ay kat talaga nga awan tayo kuman uray maysa kumakada tayo ay kat awan daytoy nga ministry, awan daytoy nga radio station, awan iti bawat maysa kada tayo. 00 ti lubong. 0-0 nga ro din iti lubong ako na tayo. Awan iti uray maysa ay uray pay siguro ti ugges nga karkarayam iti dagaket awan iti uray maysa nga mabati. Ay kat siyempre baka ti mabati lang at ay nga tiyempo kat layos nga ro siyempre dagiti lang agbibiyag iti danom. Kat ti tao saan namot nga kabailan nga agbiyag iti danom gaputa saan nga naparso isuna nga agbiag iti danom. Okay? Nga makita tayo ito'y kakabsat nga daytoy kat ipakpakitan lang iti Dios, hallelujah, nga mas dakdakelata iti ayat ken parabor wenno kaasin iti Dios ngem dijay dosa na iti basol. Isu nga nukas ano nga kunana dusaen na iti amin kunana nga tattao dusaen na iti amin iti sangalubungan kunana iti parmekena kunana ta nagbabawi nga nangaramid iti tao gaputay nagraira nga talaga ti kinadakes ken basolen ngem yaman iti Dios. Hallelujah. Adda ti insagana na nga parabor insagana na nga pannakaisalakan para kada Noe nga isu ti makagapuno apay nga adda tayo nga biag ita. Hallelujah. Oh, mas kunan na iti dijay. Hallelujah. Kunan iti apo nga mga ramid ka nga ron iti daong, mga ramid ka isu daytoy sukat na daytoy nga insaganan iti Dios. Nga daytoy, hallelujah, ket isu ti pannakaisalakan para kada Noah ken ti pamilyana. Isu nga daytoy nga istorya ket saan nga ordinaryo nga istorya. Takayat iti Dios nga ipakita. Hallelujah. Kayat iti apo nga ipakita nga mas dakdakkel iti kaasina. Hallelujah. Ngem iti pungtot na. Okay. Oh. Iti James chapter 2 verse 13. James chapter 2 verse 13. Sorry. 13. Ta dinto mga asi ti Dios, ta dinto mga asi ti Dios inton ukumen na ti tao ati nanga asi. Ngem inton oras ti panangukom agbaligin to ti kaasi. Wow! Hallelujah! So dakdakkel ta iti kaasin iti Dios ngem iti panusa. Hallelujah. Takuna tayo nga ruden nga nasken nga dusaen na iti basol. Tano saan nga dusaen iti ti Dios iti basol, saanen nga nalinteg nga Dios iti Dios. No saan na nga dusaen iti basol nga kumbaga kasla nga palabsen na lang iti basol, then saan nga nalinteg iti Dios. Isu nga rod nga kasta ti ingkasta na nga nadusa ni Kristo
grabe ti ingkastan ni Kristo nga nadusa, gapu iti basol tayo, tapno iti kasta maming pinsan nga madusa iti basol. Wow. Takas diay nga madusa nga talaga iti basol. Isu nga no kayat tayo nga maamuan no kas ano nga agunget iti Dios. Kumita tayo lang di krus ti Kalbaryo. Amen. Kas jay iti unget iti Dios nga isu ti inladawan na daytoy napasamak iti panawon ni Noah nga nagpungtot nga talagaan iti Dios iti dijay nga panawon gaputa nagraira iti basol ngem agyaman tayo. Hallelujah. Tamas na dagdagsen lata iti ayat na kada tayo isu nga nangisagana iti barko nangisagana iti dakkel nga daong tapno adda pa ka isalakanan da Noah ken dagiti umuneg iti dijay nga daong. Hallelujah nga isuti makagapuno apay nga adda tayo pay lang itatanga panawon. Hallelujah. Okay, Romans 6 verse 20 to 21. Romans 6 verse 20 to 21. Idi tagabo na kayo ti basol. Saan ang masapol nga agtulnog kayo iti kinalinteg. Ulit man. Idi tagabo na kayo ti basol. Saan ang masapol nga agtulnog kayo iti kinalinteg. Ngem adnya tinagunggunayo kadagiti inararamidyo apagbabainan nyo ita. Di basol. Patay ti banagda. Ngem ita. Thank you, Lord. Nawayawayaan na kayon ti basol, ket tagabo na kayon ti Dios. Nagunod yu ti biyag, anan-anay, idaton kan ko ana, ket biyag nga agnanayon ti banag na. Wow. Jamay sa patay ti banag na. Jamay sa biyag ti banag Amen. na. Hallelujah. Ti parabor. Hallelujah. Biyak. Kunana iti dijay. Isu nga no makita tayo ito'y kakabsat mas jay parabor iti apo ket mas dakdakkel ngem iti nagbasulan iti tao. Ti basol nasken nga mabayadan. Isu ti makagapo no apay nga dinusan iti Dios iti basol. Yes. Ngem agyaman tayo. Hallelujah ta iti tiempo. Hallelujah nga dusaen iti Dios iti basol saan nga dinusa iti basol kada tayo no diket dinusa na ti basol tayo iti bagi ni Kristo. Hallelujah. So saan nga datayo iti dinusan iti Dios iti basol tayo no diket dinusan ti Dios ti basol tayo iti bagi ni Kristo. Ta saan nga mabalin nga dusaen iti anak na gaputa saan nga nalinteg iti Dios no at dusaen na ti anak na tati anak na awan basol na. Ngem idi nagbalin nga basol ti anak na para kada tayo. 2 Corinthians 5 verse 21. 5 verse 21. Okay. Awan ti basol ni Kristo ngem Awan ti basol ni Kristo. Yes. Hallelujah. ngem gapu kada tayo imbaklay na dagiti basol tayo tapno iti amin ay tapno iti panakikaykaysa tayo ken kuana mairanod tayo iti kinalinteg. Wow. Hallelujah. Panagpamati tayo. Amen. Panakikaykaysa tayo kini Kristo. Da tayo nga managbasol. Apaman nga nagpamati tayo. Den nagbalin tayo nga nalinteg. Kasken kuana. Tada tayo nga managbasol. Awan iti kabailan tayo nga mapalinteg. Iti bukod tayo nga bagi. No di laeng babaen iti pamati kini Kristo. Tani Kristo nga nalinteg. Saan nga nagaramid iti basol. Yes. Isu nga rod nga saan nga nalinteg iti Dios no basta na dinusa ni Kristo gaputa ti anak na ket awan basol na. Amen. Ngem apaman nga nagbalin nga basol ni Kristo iti krus ti Kalbaryo. Hallelujah. Datayo nga managbasol babaen met
iti pamatiken kuana nagbalin tayo nga nalinteg. Hallelujah. Datayo nga madusa kuma iti basol tayo babaen iti pamati. Hallelujah. Tani Kristo tinadusa nga awan basol na ngem nagbalin nga basol kada tayo, para kada tayo. Hallelujah. Amen. Tapno iti kasta mamingpingsan nga madusa iti basol. Woo! Hallelujah. Kat idinadusa iti basol, sikaken siya idinagpamati ka, hallelujah, nagbalin tayo nga nalinteg iti imatang iti Diyos. Madaydayaw iti Apo. Isu nga ito'y nga makita tayo kakabsat nga kas kunana iti daytoy. Hallelujah. Nga iti basol agraraira ngem no kas ano nga iti basol agraraira nga nagresulta iti kunana nga rod iti dijayan nga patay iti resulta na agyaman tayo. Hallelujah. Tamas dakdak kalata iti parabor iti Apo. Madaydayaw iti Apo. Isu nga daytoy nga parabor iti Dios nga insagana na nga uray pay idi ununana. Ijay panawon ni Noah. Hallelujah. Adat parabor nga isu ti inpakitan lata iti Dios. Hallelujah. Nga iti sino man nga mamati ket adda nga maisalakan da. Isu nga kitaan tayo Hebrews chapter 11 verse 7. Okay? Chapter 11. Ito'y tayo nga makita no kas ano, no apay nga nakuna ni iti Diyos nga ni Noah lang tinalinteg. Ni Noah lang iti nasaya at iti imatang na. Ngam no kitahan nyo ti istorya saan nga nasaya at iti aramid ni Noah. Ngam saan nga dijay aramid iti kitaan ti Apo. Numan pa iti aramid ket maisimpaday ta apaman wano matulungan da ka iti Diyos iti aramid mo. No ada iti madinga aramid mo, ada iti madinga aramidem ket apaman nga agpamati ka maamuam nga palintegen da ka ti Dios ikan da ka ti pigsa tapno saan nga agbasol mamati ka nga dijay pigsan iti Dios ket isuon iti pigsam tapno saan ka nga agpatuloy nga agbiag iti basol ket agpatuloy ka nga agbiag nga nalinteg iti imatang iti Dios. Wow. Hallelujah. Yes. Okay, kitaan tayo no kas ano nga ni Noah naawagan nga nalinteg. Okay? Verse Hebrews 11:7. 11:7. Okay. Gapu taadda pamati ni Noah. Oh, ha? Impangag na ti balakad ti Dios may papan kadagiti bambanag iti masakbayan at di na pay makita. Nagtulnog ket nangaramid iti daong ang nakaisalakanan da asang kapamilyaan. Oh. So DJ ti parabor iti Apo nga nangyegpan na kaisalakan kadakwada. Hallelujah. Pamati. Idi ipaaramid ti Dios iti daong kini Moses. Nga kunana ni Moses siguro no basahan nyo gamin iti istorya kakabsat. Saan apulos nga nagtudtudo ijay apanawon. Awan iti tudo ijay panawon da. Isu nga idi ibagbagan ni Noah, imbagan iti Diyos kankwana, mga ramid ka iti daong, agaramid ka iti daong, tadusaek iti lubong, babaen iti layos. Kat dijay nga layos magapu iti tudo, kunan iti Diyos. Ngam kunan ni Noahan nga nagsaludsod ni Noah nga kunan na anya dayta nga tudo aya. Ta saan nga amon dagiti tattao ijay nga panawon ti tudo. Ta saan nga rod nga nagtudtudo ijay nga panawon. So awan iti saan da nga ipagarup ta ijay nga panawon. No basahan nyo ti istorya kakabsat. Ti danom addan iti uneg iti daga. Okay? Adda iti uneg iti daga nga awan iti panawon ijay nga tiyempo ijay panawon da. Okay? Nga adda iti tudo nga magapusa di langit. Okay? So saan nga napaspasamak di jay kadakwada? Isu nga idi ay ibagbagan ni Noah kadagiti tattao di jay nga inbagan iti Dios nga mangisagana ak kunan iti Dios iti daong. Agisagana ak iti barko, agisagana ak iti daong nga isu iti mangisalakan kada tayo. Kunan ni Noah kadagiti tattao ngem dagiti tattao agkatkatawa da. Kunan dagiti tattao anya ti kunam kas ano nga aglayos, kas ano nga agtudo. Kat awan met saan da nga ammo gamin ti tudo isu nga katkatawaan da ni Noah. Handa nga ammo ti ibag kunada nga anan samot nga ammo ti ibagbagana daytoy anya ti kunkunana daytoy nga layos ken tudo ket
Awan mo't iti kasta nga napaspasamak iti panawon tayo. Yes. Saan mo't nga napaspasamak iti tudo, wano layos, iti panawon tayo. Iso nga ay, apo da ito yung ano, awanan, agbagtit sa mo't talumakayan, kunada. Jay, kunada nga awanan da ito, isabalin sa nga timok iti Diyos nga kung kunana da ito iti dengdenggenan. Kung kumpurnimot nga ibagbagana da ito yan, kunana dagiti tatao kang kuna. Iso nga ni Noe na awagan nga mga kasaba iti kinalinteg. Wow. Or preacher of righteousness. Nga iso di katawaan dagiti tattao. Apaman nga aramiden na di nga daong, okay? Ada dagiti lumabas. Apay nga tar aramiden Noa. Agarami dak iti bangka nga pakaisalakanan tayo tano umay ti tudo nga manglayos mangdusa iti lubong nga kunan iti Dios ket ito nga maisalakan tayo ay napunoa kunaking ka hangag paisuday ta kung kunan siguro ti tattao tawang nga rod kadakwada awan pulos iti panunot data saan nga napaspasamak iti dijay nga panawon iti apan ibagbagan ni Noah. Ngem numan pay kasjay. Hallelujah. Madaydayaw iti apo. Ni Noah nagpamati lata iti inbagan iti Diyos. Iso nga ni Noah patuloy na nga inaramid. Hallelujah. Dijay nga barko. Dijay nga daong. Nga dumanon ti tiyempo nga isu iti mang isalakan kadakwada. Amen. Madaydayaw iti apo. Isu nga kunan iti saon iti apo nga babaen iti pamati. Ni Noah nagtungpal iti inbagan iti Dios. Wow. Tajay inbagan iti Dios isu ti parabor iti Dios nga mang isalakan kadakwada. Hallelujah. Nga apaman nga umay to dijay nga tiyempo. No umay dijay nga tiyempo. Okay, anyway, suntutin tayo talakayin iti sumarunong aldaw. Hallelujah. Nga no umay to dijay nga tiyempo nga panakaukom iti basol. Hallelujah. Adda iti tao o no tattao pamilya ni Noah nga maisalakan nga isunto ti paggapuan. Hallelujah. Wano isunto ti pangrugyan iti kapututan manen iti tattao. Hallelujah. Amen. Oh, madaydayaw iti apo. Isu nga no makita yo kakabsat. Hallelujah. Jay panang aramid ni Noah kaslanga jay saun dagiti tattao ket jay kunada agbagtiten ni Noah. Taapay nga ti Yes. apay nga isuna ket kakabsat no adda ti agaramid gamin ti barko adda dagi jay binuybuyak ngay nga agar-aramid da ti barko ti pag-aramidan da iti barko igid ti danum uno ijay igid ti baybay tapno iti kasta nalaklakada nga ikarga ijay purpose no apay nga agaramid da. Okay, so ay una makikita na di kwa. no agaramid da iti barko adu dagiti nabuyak nga agaramid at barko ket ti pag-aramidan da ijay igit ti baybay. Okay, uno ijay awagan da nga anya dijay pagsangsangladan da iti orpier kun tayo manlangen. Adda ijay nga aramiden da. Awan iti agaramid iti barko nga apan da aramiden ti barko jay tuktok ti bantay. Uy nga agpaiso niya. So nga medyo No basahan nyo nga nalaing. Okay, anyway, medyo kurang gamit ti oras tayo. No basahan nyo nga nalaing. Inbagan iti Diyos nga naaramidon da ito iti tuktok iti bantay. Kat makita tayo ito'y kakabsat. Hallelujah. Nga dijay nga barko nga pan nakaisalakan. Hallelujah. Inladawan na dijay ni Kristo nga nailansa jay krus ti Kalbaryo nga isu ti pannakaisalakan tayo. Amen. Hallelujah. Nga isu ti parabor iti Dios ket ti sino man nga mamati kunana iti dijay kas kini Noah no dumanon dijay nga tiyempo nga kunan iti Dios umuneg kayo iti dayta nga barko ket ti sino man nga adda iti uneg iti barko isu ti naisalakan. Hallelujah. Tadagijay adda ijay uneg iti barko isu dagiti nagpamati ngem dagijay adda iti ruwar iti barko isu dagiti saan nga
pamati. Wow. Isu nga makita tayo kakabsat nga itipan na kaisalakan tayo kas kunana iti Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 nga parabor iti Dios tipan na kaisalakan tayo. Nagunod tayo daytoy babaen iti pamati. So nga no kas ano nga danowa na isalakan babaen iti pamati dati inbagan iti Dios nga isu ti parabor ti Apo nga mangisalakan kadakwada babaen iti dijay nga barko. Hallelujah. Yes. Ta ijay barko nga dijay nga impaaramid ti Dios kung kuana nangiladawan kini Kristo nga iti sino man nga agpamati kini Kristo ti sino man nga adda kini Kristo santo pulos nga madusa. Hallelujah. Yes. Madaydayaw iti Apo. Kitaan tayo daytoy. Philippians chapter 3 verse 9. Philippians chapter 3 Verse 9. Okay. Philippians chapter 4 verse 9. Ipakatyo dagiti inadal ken inawat yu kanya. Dagiti nangagyo asinaok ken nakita yu ngay naramid ko. Ket addanto kada kayo ti Dios amang ted iti talnayo. So, jay translation na lang. But kung na ijay kat jay pamati nga inted iti Dios or kinalinteg nga nagapu iti Dios nagunod tayo babaen iti pamati. Okay? So ito'y tayo nga makita kakabsat. Hallelujah. Okay, mapanta ko ya Genesis. Okay, Genesis maudi dito yan. Chapter 7 chapter 7 verse 1. verse 1. Kinanati Dios ganin Noah, sumrek kayo asang kapamilyaan iti daong nasarakan asikalang tinalinteg dito'y lubong. Hallelujah. Si kalaeng tinalinteg kunana iti dijay. Saan nga nalinteg ni Noah iti aramid no diket nalinteg ni Noah kas kunan ti Hebrews 11 verse 7 nalinteg ni Noah babaen iti pamati. Hallelujah. Ket babaen iti pamati na isuna ken ti pamilyana idi kunan iti Dios nga sumrek kayo nga sang kapamilyan iti daong isuda ti naisalakan. But of course kasama dagijay da animal nga inbilin iti Dios nga iyuneg na iti dijay nga daong. Amin nga animal nga kunana nga ikargana iti daong. Isuda dagitoy iti karaman nga naisalakan. Isu nga iti pamati tayo kakabsat ket isu iti wagas iti Dios tapno magunod tayo ti pannakaisalakan. Hallelujah. Ito'y tayo nga makita nga iti parabor iti Apo nga nangted kada tayo ti pannakaisalakan. Hallelujah. Nasken iti pamati tapno awaten tayo daytoy nga sagot ti Dios kada tayo. Hallelujah. Isu nga kas makita tayo ditoy kakabsat. Hallelujah. Nga iti parabor iti Apo inaramid iti Dios ti pannakaisalakan da Noah. Ket ti paset ni Noah nagpamati iti Dios isu nga inaramid na. Ta saan nga basta aramiden ni Noah iti paramid ti Dios no saan nga mamati ni Noah. Amen. Ta saan na nga nakikita ti inbagan iti Dios? Saan nga napaspasamak ti inbagan iti Dios ijay nga panawenda? Ngem gapu ta ti Dios nga nagsauken kuana nagpamati ni Noah isu ti nagresultaan iti nang aramidan na iti barko nga kinunan ti Dios. Nga isu dijay iti nang iladawan iti pannakaisalakan. Ket datayo ti pannakaisalakan tayo ita jay inaramid ni Kristo jay krus ti Kalbaryo. Amen. Ket jay inaramid ni Kristo jay krus ti Kalbaryo para kada tayo amin. Nga sino man nga agpamati ket maisalakan met madaydayaw iti Apo. Hallelujah. Hallelujah. Isu nga ito'y kakabsat makita tayo nga nukas ano ti parabor ti Apo. Hallelujah. Nga iti sino man nga agpamati ket maisalakan. Ta saan nga pilpilyen iti Dios ti isalakan na. Hallelujah. No di ket inikanada tayo iti pamati tapno patsyen tayo ti inaramid ni Kristo jay krus ti Kalbaryo nga isu ti nang isalakan kada tayo ket babaen iti pamati
magunod tayo dayta nga pannakaisalakan. Wow. Hallelujah. Yes, amen. Madaydayaw iti Apo. So, sakbay tayo nga aglepas kakabsat. Anyway, ituloy tayo dito iti sumarsarunong aldaw. Okay, putayin to no bigat at open forum tayo Yes. Sabado. Okay, Saturday it's open forum iti para kada tayo am amin. Okay, so daytoy nga umay nga Sabado kat mabalin nyo nga i-text dagiti sa studio kuno dagiti pakablao yo. Okay, Yes. tapno iti kasta den santo tayo ituloy daytoy nga antayo taltalakayon maipapan iti daytoy nga pamati. Hallelujah iti parabor iti Apo. Madaydayaw iti Dios. Text line kayo, mabalin nyo ang pangisendan kada kiti sa lunsod, yung nakablao yo. 0999-6239-172. Can 0912-405-9390. Amen. So sakbay tayo nga aglupas iti daytoy nga programa tayo. Okay, kararag tayo. Wala po, salamat iti ayat mo, salamat iti parabor mo. Agyamang kami amata, aglaplapusanan iti parabor mo ti bawat maysa. Ket salamat nga isu iti nangiyag ti pannakaisalakan. Ket babaen iti pamati, magunod mi, awaten mi ama, dayta nga pannakaisalakan. Nga kasagot mo iti bawat maysa. So agyamang kami nga uray dagitoy nga kakabsat nga, numan pay saan da pay nga nagpamati, ama mamati kami nga kas iti panagdengeg da tinaimbag nga damag agpamati da awaten da daytoy nga nawadwad nga parabor mo nga nangyeg pan nakaisalakan ama. So magyamang kami kas itultuloy mo nga ikasaba kada kami, ipakaammo kada kami, babaen ti tulong ti Santo Espiritu dagitoy da nga naimbag nga damag nga nasken nga manggegan mi ama. Salamat ama iti bawat maysa addaan iti lapayag nga mangdengeg, adaan iti puso nga silulukat nga mang-awat ama daytoy nga sao nga makaited iti biag iti bawat maysa. So magyamang kami daytoy ti kararag mi tinagan ni Jesucristo. Amen. Amen. Hallelujah.